buenas tardes, televidentes. Nos encontramos acá en una nueva emisión del noticiero LSD News. Vamos con nuestro reportero Andrés Felipe desde la ciudad de Medellín. Para nadie es un secreto la problemática que está atravesando el Valle de Aburrá con estas fuertes tempestades, las cuales afectan la periferia de la ciudad. Pero realmente, ¿qué está pasando? Vamos a nuestra mesa central con nuestro reportero Freddy Frayer desde Medellín. Les reporta Andrés Felipe. Ejemplo de eso, la fuerte consecuencia que ha sufrido nuestro estudio, que hasta el día de hoy se encuentra totalmente inundado, y hemos optado por desplazar nuestro equipo de grabación a un lugar mejor. Así es. Y continuando con la problemática, primero tenemos que comprender cuál es la situación y cuál es el estado del que estamos hablando. Primero que todo, la estación en algunos países intertropicales se le denomina estación lluviosa a la época con mayor precipitación, a las lluvias y a la pluviosidad. Pero ¿por qué suceden estas graves alteraciones en el bello clima de Medellín? Esto ocurre por los altos cambios y la alta contaminación que nosotros, las personas, estamos creando, y asimismo estamos haciendo que la nebulosa se concentre todo este agua, y ya cuando esté muy concentrada va a llover de una manera exuberante, como lo hemos podido evidenciar muchos días antes. 6:28. Vamos con la cámara 3 para el lugar de los hechos. Televidentes, la población se encuentra consternada debido a esta gran ola de invierno que ha causado estragos alrededor de la ciudad, mayormente en la parte norte. A continuación, dejemos un ejemplo. Ay, qué pega. Bueno, mis queridos televidentes, como ustedes lo pudieron evidenciar hace unos momentos en los videos mostrados anteriormente, esas fuertes tempestades en Medellín están afectando a muchas personas y están siendo muy desastrosas, tanto climáticamente como socialmente. Y no solo lo evidenciaron de manera óptica, sino también lo evidenciaron en cuerpo, ya que todos los que vivimos por acá hemos vivido estas terribles lluvias. Y en conclusión, mis queridos televidentes de LSD News, tener en cuenta las señales de alarma de cuando haya la lluvia, estar pendientes del clima y de los noticieros, y nos veremos en una próxima emisión. Feliz noche. Hoy en el noticiero de LSD News pasaremos con mi compañero Andrés Martínez. Pone la musiquita ahí, ¿cierto? Tantum. Sí. Caracas, Venezuela. LSD News. Disculpa, una monedita. ¡De punta! ¿Cómo va a callar? ¿Cómo se ve? Aquí nos dan la comida. Veo. Si yo me tiro ahí, obviamente me voy a deslizar porque eso se ha vuelto mierda, entonces vea. Pero si caigo para la olla allá, rebote.